impan ti sumagmamano at tao, ti maysa a bulsek a lalaki ti ayan ni Jesus. Dinawat da kenkwana asagidan na kumati bulsek. Kalpasan ti panangtuprana kadagiti mata ti bulsek, impatay na dagiti imana kenkwana sana sinaludsod. Adda makitam, inwaras ti lalaki ti panagkita na, wen makitak dagiti magmagna at tao kinunana, ngem kas dalakayo. Sinagid manen nesos ti mata ti lalaki, nagmulagat ana imbag ti lalaki, kat naimbaganin dagiti mata na, nalawagan ti panagkita na iti amin. Naimbag arabi itayo apo. Imbag ta nakaabot ni Mistro ka aburoy kay kumanya ka pasig nga nya datoy women's division ko madatoy misa yo nya imbag ta nakaabot ni Maestro. Adagsal sa ludsod ora ijay live streaming tayo. Ta makit-kita da daytoy donor ditoy ko. Apaya na ano ta lips mo apo kunana. Kakunak mat na sakbay ti Valentine's ka adda dato yan atan yung ibaga mga naalay di Valentine's dato niya sakbay pa laang addan kadda daytay nagtubong nga kasla daytay ngay agtubong kasla adda danum na ngayon ton mabtak kasla dunurton nakita mo ni Apo Melchor kunana ti pangagas mo kung taga Santa Catalina daytoy ammo na mo ti pangagas mo no daytoy pagsungrod kunana daytoy adda ngay kasla tutot ko maji kayo iso ti alaem nga ikabil kunana ka uwan kasla malagip ko daytoy kunak ngam ti ammok nga pakaagasan na daytoy mangmang amoy ti mangmang nagmalmalem ka nga to marabitab kag pisi ditoy mo na yung sumanao kag malmalem makita ang kag pisang DJ ti ba ikabil mo no saan daytoy sa seget amoy ti seget daytoy agwa diyan ti dagtapwak diyan ti kardero ka daytoy seget kunada ka di apo ani Melchor daytoy tutot kunana makni amo na mo ti awong magsungrod kanyami ti kwan awong magsungrod den ta no Samuel special occasion no da pagsungrod ka kunak ni amo na mo di pagagas ngam ti agasan mi ti kasjay sigurado di jay mangmang ti agasan mi ti kasjay kada tayo natural nga adu ti agas tayo timang kabiligan iti ayan nyo ka kwa iso nga maibos ti insenso mi tano daytoy adda medyo adda nga makaturturog adda daytoy ang mga dumawat kami man ti insenso apo apaya pag insenso mi anya pay ikabil da di ayan tipungan apaya no da insenso ang kamaka minyanagan ang ay makaturog kayo wunmet apo enton mamisan di kas tayo ikirugyon ti kabilyo di kapiyon tapno at least adda di unegan laman nagkapayla na santo data ta dadta unag mo ta insenso kini sumot ti birukan da intano kan na ibusan ta karadawat da ala kay kaklatamot anja mo pa no kasano ti panangi agas da ngem da tayo adu ti natural nga agas tayo di kapigsaan kanya tayo ka DJ touch DJ sagid tinanang dimot kita nyo di ubing nagsangit tawan tuno makita na ni nanang na nagsangit uno saan DJ ubing nagsang-sangit into no mari na pitik ni nanang na umimbag no na ibaltuog di ubing inang kaw apay nga awan ti agawag ti amang di ba nagsangit di ubing ka inang kaw apay nga nga angkal madin sa bagay di may nga ka anak ka madunor nga dangarod special child ngamin na kumpay na di sa kana haan nga ni nanay na nga ni tatay na po kawan abay ni inuudyan may abay masapol nga ni abit ti mangagas di ading kong inuudyan iso mangitaray di hospital han na kayat ti mangitaray abay kana nalatamot kada di touch tinanang nga diti ori may ibaltuog hung gagano ko na di nanang kasla up di security nga adda ni nanang mo di nga jiri na nga di mo tijay no kamabuteng ka no kakano adda dijay kay imagine na magaminta siya mga bulan nga nagyan mo ta ubing idta ina iso nga no adda ni nanangan kasla mapukaw aminen kasla awan ti kabuteng mo awan ti nasakitan kasi adda nga rodya apros ni nanangan kasla kanya tayo mat ako ma ni Apo Jesus ka datayo sa bagay natural nga mo tayo mat nga ti agas ti kabiligan nga pangagas kanya tayo ka katay di mat sakit siya na ka katayam agat tabakon tumata agsakit ta karabukob mo ka katayam no nalamiisan ka katayan pa iti babakit ti lulunan de jay
Ubing iso nga lakay ito, bakit kayo agat katay kayo pala, gasan pa mo na gano'n ng katay kanya. Katay. Uri ni Apo Isus nangagas katay. Iso siguro nakatultuladan dagiti imun una nga babakit niya. Gasan ta bulsak, tinupraan na ko na kinatayan na. Iji sa bali nga pa ibanghelyo, nagtupra di daga, in gamay na di jay tapok nagbalin apitak sana in kasjay. Kani Marcos mati pa nang illustrate na kinatayan na jay matana. Sana impati adda makita mo kunana. Adda po ngem kaslada lang magmag na nga kayo. Binalbalyan namanen. Iniganan namanen jay matana. Adda makita nalawagan ti panag kita na. Kasi nga katay mo kabilag. So nga katay. Sabagay da kayon sa babay pagagas yun sa pay isbaw di mo no kamatag data mata nya dagiti agsorize ka isbuam nya gatamayat ka mga mangikasta ta isbumod nang rona no parbangon mga ka isbumot. So man ti suro da ini gasan pay man alalaan da mga churi di ka kuno ni abot rabang di abot rabang kinurugit dayat alangan mga pagagas mo. Kadi jay ni Apo Isus nangagas ori da tayo adda dati natural nga agas ti healing nga kapintasan no daduma. Di up di jay kaadda di ina. Iso nga kala ko maji ubing madisgrasya, marigrigatan wono kan. Ori adda di hospital. Kasla kurang latta no awan di jay ina nga mapan mang kadwa. Kasla jay sa bali tiri na. Di kay kaadda ti ina. Kadya kumamot kanya tayo. Nagmayat ko mga panunutan tayo. Nga awan kanya tayo gaputa adda nga ni Apo Dios nga kadwa tayo pan nakaina ko mga maup-up amin aboteng maup-up amin nga sakit sagsagubanit tayo taapaya ammo tayo nga ararakupon na tayo latta ni Apo Dios nagpaayabak ti konfesar kada pan nakalana ka awan kanu Apo ko namon ni Ma'am Nikki awan nga tagsakit ti Sibilya alay so magammo kay to no nagbugsot kay to handak to may kamkamaten laha mga dayjay ngam awan nga ta ati makasapol anyway it's your free will mo no kayat yun agkonfesar mo no saan kadijay no nagkonfesar ka malanaan ka namnamaam ngamin nga adda ka kini Apo Dios tiri nam ga adda kini Apo Dios kaslananang ko mga maup-up amin gaputa adda kinagsayaat ko manukas jay ti riina tayo iti ina. Nagsayaat ko manukas jay ti riina tayo kini Apo Dios nga awan danagan tayo taapay adda ni Apo Dios iti din na tayo. Nagmayat ko mga riinaan niya, uray no inya ko matisakit tayo, inya kabuteng tayo, anya dagiti pagkapsutan tayo, nagmayat nga riinaan no mabigbig tayo nga ti Dios adda kanya tayo. Kukwa na tayo, arakupan na tayo. Isugarod nga tatada ito kami nga bulan kagaputa Our Lady of Lords na ideklara nga bulan ti pan nakaagas sugarod nga maagasan malanaan maagasan mapasimpa dagiti saksakit dagiti pagkurkurangan tayo di kumaati bigbigan tayo kanapintas lata nga every now and then agkamkamang tayo latakin ni Apo Dios ngaddaman diti problema tayo antay nga agdanag kukuha na tayo ni Apo Dios adaman dagiti pakarikrikutan tayo nga kasla magulgulwan tayo handi agdanag adda tayo kini Apo Dios alag kikinararag agsisin naranay urimat kanya tayo DJ pelapan nakidanggay tayo di kabsat tayo agsakit ka kasla maup-upmet di panang bisita di panang kadwa ka dagi kakabsat nga agsakit maup-upmet ka DJ ko sa bali laeng mo DJ sakit nga talaga physical nga sakit ken DJ pan nakaup-up no adda day magayam napatag itibiyag pan nakikadwa mangup-up DJ emosyonal nga pagkapsutan taadda garod kabsat nga bumisita iso nga ti panang sugurod nga maysa ti corporal works of mercy maysa kadagidya anya ti kunana visit the sick bisitaem dagiti masakit nagbaliw labas ti pa nagbisita ti masakit idi gapu dayta pandemic i-discourage data baka si kamo lamang patay DJ apam mo binisita ngam DJ may nga trabaho tayo DJ panaki kaysa panakipagri na panang bisita panakipagri na no DJ masakit kasdya mo lang kasla mo la equivalente agas DJ haan lang nga physical nga sickness no DJ emotional takasapulan tayo mo DJ no dagkapkapsot nga kabsat mo
extend DJ oras nga dumngeg siyak no daduma ka DJ ti baka gilgil tiyak. Hamo nga magilting no daduma kas la big nga agkurang nga kano dayta adda dayta time nga adu dagiti agpa-advise. Siyempre no dami schedule ko guri kata intono kwa kada pay misak. Ngam jak ammo no anya ti ri naen na at that time baka kasapulan na launay. Oray no messenger la kala no daduma ka kasapulan na nga talaunay yan. Kasi mariinam DJ apo mabalinti kasto dayta agpa-advise ko makadakwa ka no daduma. Nya guri ka kada schedule ko itantan ko hanga bali nga i-message ko to ngam no daduma kas la magilti DJ inak ta ammom ayan no anya ti sasaaden na iti dayta nga gundaway ammom ayan no kasano kadagsen tiri na iti dayta nga gundaway kala kanayon na laki di amin nakakabsat ti ministry tayo isiyo ko na tayo ti panang paimbag ti masakithan lang ang physical sickness DJ panaki kadwa panaki pagri na panaki danggay iya kabsat tayo nga agsagaba agsakit wenno maririribukan nayon amin ti panakaagas dayjay ngam ti kang runaan na nga kuna tayo no bigbigan tayo laki ding adda ni Apo Dios iti sibay tayo adda tayo ken kuana grasyan tulatta maup-up tulatta